Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Biniyatil qabul wa tamami kulli salam ma'mul ila hadrati sayyidina wa habibina syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam sama'ila rahi jami' ahli baitil kiram was-sahabah wal qarabah wa tabi'in tabi'ina ila yaumiddin. Khususan ila ruhi sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina al-Junadi al-Baghdadi wa sayyidina al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا ومربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وزنحك علينا أجمعين ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إن الله الكريم يتغشنا وتغشم بالرحمة والمغفرة وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, inna fil ardi malaikatan sayyahina yuballighuni an ummatis salama. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, laisa ahadun yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Wa qila lahu ya Rasulullah kaifa nusalli alayka, faqala qulu Allahumma salli ala Muhammad abdika wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna fil ardi malaikatan sayyahina. Sesungguhnya di bumi malaikatan sayyahin, ada beberapa malaikat yang berkeliling. Yuballighuni, di dalam sebahagian kitab, telah dalam sebahagian naskah itu yuballighunani, dan kalau secara bahasa itu kayak itu, jadi nunnya tuh dua. Walaupun boleh jadi kayak itu telah boleh jadi boleh dibaca dihilangkan satu, cuma aslinya yuballighunani kayak itu. Cuma apakah bilanya nonnya tertatai dua buting, boleh aja dikasar, diringkas dengan dihilangkan sabuting, seperti tanazzalul malaikah itu asalnya tatanazzalul malaikah. Nah, apakah boleh itu amannya boleh, ya biarkan aja kayak itu. Cuma lebih bagus lagi, lebih nyaman lagi nang nyata sudah asalnya yuballighunani, menyampaikan mereka itu akan daku an ummati, daripada umatku, assalama, akan salam. Jadi nonnya ni nang di situ itu maf'ulun bih pertama, assalam maf'ulun bih nang kedua itu. Yuballighunnya itu kembali kepada malaikat, malaikat itu jamak. Ada malaikat-malaikat Allah nang keliling di muka bumi ini. Tugas mereka yaitu ketika ada orang mengucapkan salam kepada Rasulullah, mereka itulah menyampaikan salam tadi kepada Rasulullah.
Nah, jadi dari manapun kita ucap aja salam, itu salam kita sampailah kepada Rasulullah, jawabannya sampai. Dan kayak apa kisahnya sampainya? Jawabannya ada malaikat nang bakuliling menyampaikan, menemui di mana ada orang baca salam lalu disampaikan. Dan cuma karena malaikat itu adalah daripada ngarannya alam malakut, alam gaib. Jadi kita kadang-kala mengetahui persis, jangan pernah kita mengira nang ada di alam gaib, alam malakut itu sama dengan di alamul mulki atau disebut juga alam syahadah. Nah, jadi kayak apa hakikatnya? Nah, itu kadang-kala jadi segala perkara nang berada di alam malakut itu kadang-kala diketahui sebenar-benarnya kecuali dengan dibukakan Allah Ta'ala hijab. Dan kayak itu, jadi untuk urusan alam malakut itu kita percaya aja kayak itu. Dan cuma belum tentu seperti bayangan kita. Ya contohnya model kayak kubur itu adalah satu kebun daripada kebun surga atau lubang daripada lubang neraka, itu perkara alam malakut. Jangan dibawa-bawa alam syahadah ini ke sana. Dan karena kayaknya jadi bertentangan, terlalu sulit akal kita memaham, bahkan bisa kada percaya penghabisannya. Jadi kalau sudah kisah alam gaib, alam malakut ngaranna itu cukup percaya aja. Masalah kaifiatnya, nah itu sarahakan lawan Allah Ta'ala aja sudah, cuma kita percaya. Cuma bandingannya aja, tolak bandingan mungkin kalau nang di kita di alam syahadah kita atau di alamul mulki kita, nah ada satu alat ngarannya handphone. Nah ada satu alat ngarannya handphone. Dan lalu kita di sini di Indonesia kita mengucap salam, assalamualaikum ujar kita parakakan muntung kita ke handphone tadi. Dan sementara di Madinah ada kawan kita, nah langsung inya mendengar salam kita sampai ke sana suara kita tadi, dan inya menjawab waalaikumsalam dan kita dengar jawabannya. Kan bisa terjadi kayak itu tah. Jadi napa ngarannya kita mengucap salam kepada seseorang kawan yang berada di Madinah itu dibantu oleh handphone tambah sinyal kurang lebih kayak itu tah. Maka sampailah salam kita tadi dan didengarnya dan lalu dijawabnya dan jawabannya pun sampai lawan kita. Nah itu kalau kita di alam ngarannya di alam apa? Di alamul mulki. Nah di alam malakut tadi alatnya nang menyampaikan itu ngarannya malaikat. Kayak apa malaikat itu? Ya nang jelas lain pada handphone tadi. Wallahu alam bentuknya kayak apa. Jadi modelnya kayak itu aja, setiap orang dimanapun di penjuru bumi ini mengucap salam itu barataan sampai kepada Rasulullah. Dan Rasulullah menjawab salam itu, dan ini adalah sehebat-hebat salam. Sehebat-hebat salam itu apa maksudnya? Karena arti salam itu memohon keselamatan dan kesejahteraan. Ketika kita mengucap salam, kita mendoakan orang yang kita salami ini mudah-mudahan pian diberikan Allah keselamatan dan kesejahteraan. Maka dijawab oleh orang itu, mudah-mudahan ikam pun juga dapat keselamatan dan kesejahteraan. Nah, nang kita harap itu nang dari Rasulullah ini. Jawaban Rasulullah ini nang luar biasa. Amun kita ya sekadar salam dari kita lah. Apalagi bahkan Rasulullah tanpa kita berucapkan salam sidin sudah selamat aja, sidin sudah sejahtera aja. Makanya nang ianya jawaban Rasulullah itu. Nah, jadi di sini satu pelajaran pulang adalah nang penting tadi kita percaya bahwa salam nang kita ucapkan itu sampai. Atau bahkan sebelumnya lagi kita selain daripada salawat, selain kita disuruh bersalawat kepada Rasulullah, kita disuruh juga mengucap salam. Itu dahulu tentang pelajaran terdahulu. Jadi bukan hanya disuruh bersalawat, tetapi sekaligus disuruh salam. Jadi di situ itulah kalau memperhatikan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat itu bersalawat kepada Nabi. Lalu kita, ya ayyuhalladzina amanu, orang-orang nang beriman itu disuruh pertama bersalawat tetapi ditambahi. Kita bukan hanya disuruh bersalawat sebagaimana Allah dan malaikat bersalawat, tetapi kita disuruh mengucapkan salam. Jadi makanya di situ amarnya bertambah, bukan hanya ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi, tetapi bertambah wasallimu taslima.
kita perlu mengucapkan salam kepada Rasulullah supaya dijawab oleh Rasulullah salam kita, supaya kita selamat. Jadi nang memerlukan keselamatan itu kita nenang parlo, kita ini belum tentu selamat lagi. Kalau Rasulullah selamat sudah, malaikat-malaikat selamat, bahkan assalam itu ngaran Allah. Dan kita ini nang mahajatkan, makanya tambahi selain bersalawat kepada Rasulullah, tambahi dengan mengucap salam supaya kena dijawab oleh Rasulullah salam kita. Salam dari Rasulullah itu doa gasan kita supaya kita selamat, dan inilah nang kita harapkan. Dengan rancak didoakan Rasulullah selamat, insya Allah selamat, insya Allah selamat dunia akhirat. Jadi penting juga nih selain daripada membaca salawat, makanya ada salawat haja, ada salam haja, artinya kada bercampur, ada nang salawat bercampur lawan salam. Jadi nang ini nang secara khusus hari ini kita membicarakan nang salam bener aja dulu nih. Contohnya assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu contoh salam bener aja, toh kada ada bercampur salawat di situ. Itu bagus juga dibaca, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan walaupun tadi disebutkan itu ada proses keterlibatan malaikat di dalam salam itu. Cuma kita kada perlu ketika orang berteleponan itu kadang-kadang kita kada perlu mengingatkan telepon lagi, kita sedang berpandir lawan orang nang kita tuju itu tadi, nang penting inya mendengar kita dan inya menjawab, kita mendengar jawabannya, itu nang penting. Jadi ketika kita mengucap salam itu rasa akan aja yakini bahwa Rasulullah mendengar salamku ini, walaupun alatnya nang kayak apa tadi nangaran malaikat, kemudian Rasulullah menjawab. Makanya bahkan ada di antara sebahagian wali-wali Allah itu nang model kayak bertahan ketika membaca assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillah, bemandak dahulu basaktah di situ. Kenapa aja maka pian basakta, aku menunggu jawaban Rasulullah dahulu. Jadi ada sebahagian wali-wali Allah nang didengarakan jawaban Rasulullah. Cuma walau kita kada mendengar, tadi nang penting kita percaya Rasulullah mendengar dan tentunya Rasulullah menjawab. Masa kada menjawab? Kita sesama kita aja teman kita mengucap salam, wajib hukumnya menjawab salam itu. Ya kalau lah amun salamnya, amun kita mengucap salam itu sunat, tetapi nang mendengar salam kita itu wajib menjawab salam kita tadi. Masa Rasulullah kada menjawab? Jadi kita yakin aja Rasulullah menjawab, dan inilah nang kita tunggu-tunggu jawaban Rasulullah ini nang wa alaikas salam. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bisa aja juga kayak itu tolah lapasnya. Assalamu alayka ya Sayyidi ya Rasulullah. Ada bahkan nang bertambah assalatu wassalamu alaika. Bisa aja kayak itu assalatu wassalamu alaika, itu berarti sekaligus salawat dan salam. Salatu wassalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah, khudh biyadi qallat hilati adrikni. Itu ada lapas-lapasnya banyak aja nang kayak itu. Ada lapas dari abah guru sakumpul lah, ini bagus ya nih, ulun hendak menyampaikan mengingat-ingatakan lah, mungkin nang sudah pernah belajar itu. Bahkan guru memadahkan ini termasuk ujar sidin salawat dan salam nang dingin. Jadi kalau secara umum salawat itu dingin sifatnya atau dingin, tetapi nang ini lebih dingin daripada salawat-salawat yang lain. Sampai dihususakan salawat dingin ujar guru bahari. Lapasnya adalah assalatu wassalamu alaika ya sayyidana ya khairal anam. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidana ya khairal anam. Ulang lagi sekali. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidana ya khairal anam. Nah itu termasuk tadi lafaz daripada salam.
Walau di situ bertambah dengan salawat juga, as-salatunya salawat, assalamu, nah itu salam. Nang menggunakan khitab, ngarannya atau khitab itu artinya pembicaraan langsung ditujukan kepada Nabi kita. Jadi kalau dari Abah Guru sendiri itu tadi sifat nang hendak dipadahkan sidin itu sifatnya tadi salawat itu bersifat dingin. Artinya dingin tuh ya berarti gesan pendingin hati kita, gesan penenang kita. Adapun apa manfaatnya, apa fadilatnya, nah itu kayaknya masing-masing orang aja merasakan. Apa nang dirasakan. Jadi nang penting baca aja, nang penting amalakan aja. Kayaknya masing-masing lah diberi Allah dibukakan sekalinya ini diantaranya aku dapatkan hasilnya kayak itu. Karena saya ingat ulun guru sendiri kadada memadahkan fadilatnya secara khusus. Cuma ada misalnya lah ada seseorang kayak itu nang bapadah lawan ulun, ujar orang itu ketika aku merasakan kesulitan tidur, jadi ada penyakit insomnia ngarannya ningali benar guring, aku baca salawat itu satu mat hata guring ujar kayak itu. Nah jadi boleh jadi tadi nang rasa panas kepala tadi tuh ngalih guring, panas mata tapi kadang mata guring, membaca salawat dingin ini tadi lalu dingin rasanya, nyaman belaluan lalu taguring. Nah itu contoh walaupun tadi nih kisah guring benar aja tuh, cuma insya Allah secara umum lah salawat salam itu kata-kata khasiatnya fadilatnya itu sebenarnya seakan-akan bisa kita tebak sudah daripada kata-kata isi daripada salawat itu sendiri. Jadi contohnya ada misalnya salawat fatih ngarannya itulah, atau ada salawat miftah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq. Nah itu dari kata-kata al-fatih itu aja kan berarti pembuka dah. Jadi apa manfaatnya? Insya Allah gasan membuka dada kita. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah. Itu insya Allah gasan membuka rahmat Allah karena ditumpahkan lawan kita. Nah, jadi dari situ sudah kawa atau diperkirakan ini manfaatnya gasan ini sesuai dengan lafaz salawatnya itu tadi. Nah sekarang kalau kita perhatikan lafaz daripada salawat nang dari Abah Guru Sakompol ini apa nah? Isinya itu nang menonjolnya itu pertama di situ itulah pertama ulun memandang itu kenapa maka disebut dingin, karena biasanya sifat zikir itu panas, sifat salawat itu dingin secara umum. Tetapi kebanyakan salawat itu bercampur antara zikir lawan salawat. Seperti Allahumma itu zikir, salli ala sayyidina Muhammad itu salawat. Jadi di dalam kebanyakan salawat itu ada zikir kayak itu. Adapun nang ini kadada zikirnya, tetapi salawat saja. Coba perhatikan kembali kadada kalau bacaannya Allahumma atau ya Allah, kadada kalau di situ as-salatu wassalamu alaika ya sayyidana ya khairal anam. Kadada kalau Allahnya di situ tah. Jadi itu berarti khusus gasan Rasulullah bener aja nang dikhitab. Nah itu sabuteng tah, jadi boleh jadi di situ kenapa maka dingarani dingin. Kemudian nang nampak di dalam kata-kata ini itu adalah khairal anam, sebaik-baik makhluk Allah, sebaik-baik manusia. Nah, jadi ketika kita mengambil fadilat daripada lafaz kata-kata salawat, maka di situ yang kita ambil di situ adalah sebaik-baik makhluk tadi. Jadi kembalinya insya Allah lawan kita, bahwa kita akan menjadi semakin baik, itu perubahan kepada kebaikan. Itu nang dikehendaki gitu. Dengan kita membaca menyebutkan Nabi adalah sebaik-baik makhluk, maka kita berusaha berparak lawan sebaik-baik makhluk, maka dengan harapan kita pun akan menjadi sebaik-baik makhluk juga. Artinya paling kada kita akan semakin meningkat di sisi Allah, semakin menjadi orang baik, menjadi bahkan diharapkan menjadi terbaik nah di lingkungan kita masing-masing. Dan itu harapannya, tafaulnya kayak itu dengan kata-kata dipilih kata-kata tadi ya khairul anam, padahal kawain yang lain-lain dah. Assalamualaikum ya sayyidana napakah ya kalau lah ya Abdulur Rasul, ya Abdullah Rasul, sa Abdul Rasul bisa aja juga, atau ya napakah ya Nabiul Rahmah, ya Nabiul Huda, bisa aja segala macam komentar. Tapi ketika guru kita, walaupun ulun sendiri kada tahu apakah itu susunan sidin seorang atau diambil daripada guru sidin, ulun kada pernah juga mendengar sidin. Cuma setahu ulun kada pernah
mengetahui ada daripada orang lain gitu tah nang membacakan salawat ini. Jadi kemungkinan besar kalau pahaman ulun itu dari sidin sendiri gitu. Nah entah sidin dilajari oleh Rasulullah langsung atau kayak apa, wallahu alam. Cuma kita melihat aja sidin termasuk di antara napa tadi nang paling menonjol lah di antara wali-wali nang ada. Ya kalau lah, jadi seakan-akan di antara wali-wali itu sidin termasuk nang ya khairal anam tadi, atau sebaik-baik para wali di tengah wali-wali nang lain, sebesar-besar kutub di antara kutub-kutub nang lain, modelnya kayak itu. Jadi bagus juga nih kita nih untuk terus meningkatkan keadaan diri kita nih dengan memperbanyak membaca salawat tadi. Jadi ini mudah-mudahan lah kawa diamalkan. Insyaallah itu ijazahnya sudah langsung aja daripada Abah Guru tah. Ulun ini sekadar menyambung aja karena itu sudah disampaikan sidin aja di tengah pengajian, di tengah majelis taklim. Zaman waktu masih bisa kumpul dahulu. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidana ya khairul anam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan lagi bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa ahadun yusallimu alayya, tiada seseorang mengucap salam atasku illa kecuali raddallahu alayya ruhi, mengembalikan oleh Allah atasku akan rohku, hatta arudda alaihi salama, sehingga mengembalikan aku atasnya akan salam. Ini pun kembali kepada kisah nang tadi, ini adalah masalah alam malakut, karena ini alam nang kadakawa kita lihat, alam gaib. Tetapi kadang-kadang alam gaib itu disampaikan oleh Nabi dalam rupa model kayak alam syahadah supaya mudah kita memaham. Tetapi sebenarnya lebih daripada sekadar pahaman kita kata. Jadi ini gambaran kita aja, karena kita menganggap Nabi sudah wafat kayaknya pada satu saat kayak ini kan kisah lawan sahabat nih, kayaknya aku meninggal, lalu rohku sudah berpisah lawan awakku, lalu kayak kalau ada orang mengucap salam tadi kayak apa malaikat menyampaikan, nah itu rohku dibulikakan pulang oleh Allah, jadi aku hidup pulang, lalu aku kawa mendengar dan aku kawa menyahuti. Itu modelnya tuh supaya secara umum panduan daripada tuntunan Allah kepada para nabi-nabi. Ujar Nabi kita, umirna, kami para nabi-nabi ini disuruh oleh Allah an nukhatiban nas, bahwa kami berbicara kepada manusia ala qadri uqulihim, sesuai dengan kemampuan akal mereka. Jadi ketika membicarakan tentang alam gaib, alam malakut, maka itu digambarkanlah dalam rupa alam syahadah sehingga lebih mudah kita memaham. Kalau di dalam bahasa Indonesia itu mungkin personifikasi ngaranna istilah ya kalau di dalam balaghah itu tasbih model kayak itu diserupakan. Cuma tadi kembali kepada pelajaran tadi juga, kita penting percaya bahwa ketika kita mengucap salam itu disampaikan oleh Allah tadi salamnya kepada Nabi, didengar oleh Nabi, kayak itu aja kesimpulannya tuh, dan dijawab oleh Nabi. Walaupun secara proses tadi di sini ada malaikat nang menyampaikan kayaknya kuliling-kuliling di muka bumi, lalu kayaknya modelnya seakan-akan kayak tulak ke Madinah kita. Di Madinah situ kayaknya Nabi dihidupkan Allah pulang, lalu menerima dari malaikat tadi, ujar malaikat si anu mengucap salam lawan pian, lalu dijawab oleh Nabi. Model kayak itu kayaknya dicabut pulang rohnya, padahal ya wallah alam kada tahu persisnya tuh. Apalagi kalau kita memperhatikan itu salam umat Rasulullah di dunia ini model bersambung setiap waktu jadinya dah. Di sini mengucap salam, sini mengucap salam, sini mengucap salam, bahkan tak imbai-imbai setiap waktu 24 jam. Jadi kesimpulannya kayak apa itu aja. Nah disitulah tadi kita percaya aja. Ketika sabarataan ketika banyak orang berzikir kepada Allah, pelajaran kita zikir, Allah fazkuruni azkurukum, Allah langsung menjawab. Cuma kayak apa jawaban Allah? Nah kita sarahakan aja lawan Allah. Kayak itulah juga lawan Rasulullah.
Jadi sekali lagi nang penting ada dua tugas kita. Pertama kita mengucap salawat kepada Nabi, kemudian nang kedua kita mengucap salam kepada Nabi. Baik sendiri-sendiri antara salawatnya dan salamnya secara terpisah ataupun bisa aja secara digabungkan. Seperti nang bergabung tadi contohnya assalatu wassalamu alaika ya sayyidana ya khairal anam. Waqila lahu, ini hadis yang ketiga. Dikatakan orang baginya, bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, kaifa nusalli alaika, bagaimana kami bersalawat atas engkau. Jadi ini boleh jadi di awal-awal turun ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Ketika hanyar turun ayat ini, maka ada orang nang kada tahu kayak apa ini. Allah bersalawat kepada Nabi, malaikat bersalawat. Kemudian sekarang kita disuruh juga bersalawat. Lalunya bertakun, wahai Rasulullah, kayak apa kami bersalawat lawan pian? Faqala, maka dijawab oleh Rasulullah, qulu, ucapkanlah, bacalah, katakanlah, Allahumma shalli. Nah di sini pelajarannya apa? Nah ternyata salawat kita orang beriman ini, orang alladzina amanu ini, ya ayyuhalladzina amanu sallu, ternyata salawat kita itu cuma memohon kembali kepada Allah untuk bersalawat. Nah, jadi inilah nang dingarani salawat kita. Jadi salawatnya orang beriman itu apa? Salawat orang beriman itu adalah meminta lawan Allah supaya Allah bersalawat kepada Nabi. Dan adapun salawat Allah tadi kepada Nabi, yaitu disebut Allah menurunkan rahmat lawan Nabi kita. Atau ada juga Allah memuji Nabi kita. Jadi cukup dengan membaca Allahumma shalli. Jadi cuma ini salah satu contoh aja lah, nang ini saling banyakkan riwayatnya. Jadi ini salah satu riwayat aja. Jadi karena ada beberapa perbedaan di dalam riwayat itu. Cuma intisarinya kurang lebih aja, yaitu kita tadi memohon kepada Allah supaya Allah memberikan salawat kepada Nabi. Jadi Allahumma shalli, ya Allah engkau berikanlah salawat ala Muhammadin, atas Nabi Muhammad, abdika, hamba engkau, wa ala alihi, dan atas keluarganya, wa azwajihi, dan segenap istri-istrinya, wa zurriyatihi, dan keturunannya, kama shallaita, sebagaimana engkau telah bersalawat, ala Ibrahim, atas Nabi Ibrahim, wa ali Ibrahim, dan keluarga Nabi Ibrahim, wa barik ala Muhammad, dan berilah keberkatan kepada Nabi Muhammad, wa azwajihi, dan istri-istrinya, wa zurriyatihi, dan zuriatnya, kama barakta ala Ibrahim, sebagaimana engkau memberi berkah atas Nabi Ibrahim, wa ali Ibrahim, dan keluarga Nabi Ibrahim, innaka hamidum majid, karena sesungguhnya engkau adalah hamidun majid, maha terpuji, maha mulia. Ada beberapa riwayat lah salawat nang kadang-kadang oleh para ulama disebut salawat Ibrahimiyah. Jadi dingarani salawat Ibrahimiyah itu karena di situ tabuat juga kisah sebutan nama Nabi Ibrahim. Jadi salah satunya iya nang ini. Tetapi karena di dalam riwayat nang lain itu ada bentuk nang lain lagi. Contohnya bentuk nang lain itu kayak di dalam tahiyat kita sembahyang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Pelajaran guru barilah diantaranya kayak itu ujar sidin itu bagus kalau kita sembahyang jadi dan kayak itu telah kalau kita sembahyang dah nang wajib kah nang sunat kah, terutama biasanya nang sunat lah karena nang sunat ini kita katuju menyingkat tahiyat akhir dah.
Jadi kadang-kadang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ujar guru jakanya kawa lebih baik tuntungakan sampai innaka hamidum majid. Hanyar salam. Di antara fadilatnya, nah ini nang fadilatnya nih. Dengan kita sering menyebut-nyebut nama Nabi Ibrahim, itu mudah-mudahan ujar sidin kaita panggilan Nabi Ibrahim itu kayak kawa kita menyahuti, yaitu kita kawa tulak ke Mekah bahaji umrah. Jadi kayak itu jadi di antara fadilatnya tadi tah. Jadi salah satu nih dari kisah Nabi Ibrahim ini adalah sidinlah sebenarnya nang disuruh Allah untuk memanggil kita wa adzim finnasi bil haji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq. Jadi Nabi Ibrahim nang ditugaskan Allah untuk menyeru kita. Jadi ketika kita rancak menyebut-nyebut ngaran sidin, mudah-mudahan harapannya terutama kita nang belum lagi biasa ke Mekah, mudahan kena tatulak ke Mekah. Jadi itu salah satu manfaatnya tah, yaitu bila membaca salawat di dalam sembahyang tadi itu tuntungakan sampai minimal innaka hamidum majid. Amun hendak bertambah doa Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu, ya lebih bagus lagi. Cuma kadang-kadang kita hendak lakas tadi tah. Di waktu sembahyang sunat misalnya, lalu kita potong, padahal jauh guru tadi bagus ini fadilatnya diantaranya. Ya, mudah-mudahan mempermudahlah keberangkatan kita tulak ke Mekah. Ya mudah-mudahan kawak berangkat mbah habis kopet barang. Cuma kalau kita perhatikan ulun artinya ketujuh memperhatikan tadi dari sisi lain lagi, yaitu itulah kalau pembicaraan kita tadi di antara fadilat salawat itu bisa kita paham dari lafaz salawat itu sendiri kan tadi kayak itu. Nah pagarang di lafaz itu harapannya fadilatnya kita dapatkan. Nah kalau di sini kalau nang salawat Ibrahimiyah itu salah satunya juga adalah selain daripada Nabi Ibrahim itu adalah nang mengiau orang tulakan ke Mekah untuk berhaji. Dari sisi lain keistimewaan Nabi Ibrahim itu adalah seluruh keluarga sidin menjadi orang baik. Nah kayak itu, seluruh keluarga sidin menjadi orang baik. Jadi kisahnya kayak ini. Di dalam Al-Quran itu ada ayat yang berbunyi innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal alamin. Nah, sesungguhnya Allah Ta'ala telah memilih Nabi Adam. Allah Ta'ala telah memilih, itu kita artikan istafa atau memilih, tapi bisa juga artinya membersihkan, mensucikan. Wa Nuhan akan Nabi Nuh, wa ala Ibrahim. Tetapi ketika sampai kepada Nabi Ibrahim, itu bukan hanya wa Ibrahim, innallaha astafa Adama wa Nuhan wa Ibrahim kadaka itu, tetapi wa ala Ibrahim. Ditambah keluarga Ibrahim. Apa? Nah, karena amun kita perhatikan kisahnya, Nabi Adam itu ada anaknya nang jahat saikong, yaitu Qabil membunuh Habil. Walaupun anggap nang bini baik, anak-anaknya baik kecuali saikong. Nabi Nuh malah bininya termasuk kafir, anaknya saikong juga nang kafir. Jadi artinya ada nang kada bagus, nang kada dapat hidayah daripada keluarga Nabi Adam, ada nang kada dapat hidayah daripada keluarga Nabi Nuh. Tetapi ketika Nabi Adam, nang kita ketahui Nabi Adam bini sidin dua, Siti Hajar, Siti Sarah, Siti Sarah, Siti Hajar. Siti Hajar beisian anak Ismail jadi nabi, Siti Sarah beisian anak Ishak jadi nabi juga. Artinya bini baik kedua-duanya jadi perempuan salihah, anak jadi orang-orang saleh berataan. Jadi itu ala Ibrahim, keluarga Nabi Ibrahim itu adalah keluarga nang bujur-bujur ideal. Itu keluarga nang diharapkan. Jadi amun kita mengambil di sini, mengambil makna di sini, maka dengan membaca salawat Ibrahimiyah diharapkan supaya keluarga kita menjadi keluarga nang soleh berataan. Bini kita kena jadi orang baik, anak-anak kita jadi orang baik, cucu-cucu kita jadi orang baik, sampai ke buyut-buyut kita. Coba perhatikan, Nabi Ibrahim itu beisian anak Nabi Ishak, Nabi Ishak kena beisian anak Nabi Yakub, Nabi Yakub beisian anak Nabi Yusuf.
Namun memandang kayak itu sampai ke bawah-bawah baik. Walaupun kayaknya ada anak-anak Nabi Yakub itu 10 nang jahat-jahat, tapi di akhirnya bertobat berataan jadi orang baik juga. Inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wa syamsa wal qamar ra'aituhum li sajidin. Jadi harapannya kita kayak itu tadi. Jadi bagus sekali lagi tadi baca di antara sholawat itu adalah sholawat Ibrahimiyah, itu bagus. Jadi selain daripada tadi doa kita, harapan kita mudahan aku dimudahkan Allah untuk berangkat ke tanah suci, baik berhaji atau berumrah. Kemudian harapan kita nang kedua memandang dari lapasnya tadi wa Ibrahim kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Itu dengan harapan mudah-mudahan keluarga kita menjadi keluarga yang mudahlah kita didik, mudah kita bimbing ke jalan Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Waruya, dan diriwayatkan anna Umar bin al-Khattabi, bahwasanya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an sumi'a, didengar orang, ba'da mauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sesudah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yabki wa yaqul, menangis dan berkata. Jadi Sayyidina Umar sesudah wafat Rasulullah sedih. Nah kayak itu berataan sebetulnya sahabat sedih. Cuma di antara nang takisah nang luar biasa kesedihan mendalam itu malah Sayyidina Umar. Jadi Sayyidina Umar itu model kayak apa ya, kayak orang kada percaya. Waktu Rasulullah wafat itu sampai mencabut pedang. Siapa memedahkan Nabi mati, panggal kepalanya. Nah, sampai kayak itu Sayyidina Umar muda kada kawat terima. Inya Rasulullah kada mati. Rasulullah itu kayak Nabi Musa bener aja 40 hari munajat kayaknya bulik pulang. Kan kayak itu tah. Mudah terlalu sulit untuk menerima kematian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena memang terlalu sayang, terlalu cinta lawan Rasulullah. Kecuali ujar Sayyidina Umar, sesudah aku mendengar Sayyidina Abu Bakar membaca ayat wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa imata aw yanqutila qalabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala aqibaihi fala yadurullahu syai'a. Hanya sadar. Inilah kisahnya nih. Jadi pada satu hari lah, entah beberapa hari sesudah wafat Rasulullah, terdengar beliau menangis. Sambil berkata, nah perkataannya ini nang dicatat oleh sahabat nang lain, disampaikan lawan para tabiin dan seterusnya sampai akhirnya kepada kita. Napa intisarinya? Nah, intisarinya sebenarnya ini adalah keutamaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau nang tadahulu kita makanya ingat judul pelajaran kita ini adalah Fadilatus Salati ala Rasulillah wa Fadluhu Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sekarang kita akan memasuki bahagian kedua, yaitu apa garang keistimewaan Rasulullah secara rinci. Adapun kita secara umum kita yakin aja sudah Rasulullah itu lebih daripada nabi-nabi nang lain. Rasulullah itu adalah pengarangnya paling utama daripada seluruh nabi-nabi kayak itu. Tetapi apa garang keistimewaan nabi, nah itu orang yang paling kenal lawan Rasulullah itu adalah sahabat-sahabat dekat Sidin juga, salah satunya Sayyidina Umar. Lalu Sidin ini menyebutkan keutamaan Rasulullah. Nah diantaranya nih kata-kata Sidin, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Nah Sidin memandiri Rasulullah walau Rasulullah sudah wafat, jadi boleh jadi ini di dekat kuburnya, Rasulullah inilah, demi ayahku engkau dan ibuku. Nah ini salah satu bentuk sumpah inilah. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad kana jiz'un, adalah dahulu. Nah apa kita menyambat ini punggung kurma. Jiz'un itu adalah pokok daripada batang kurma. Nah, kalau kita menyambat punggung kurma, pokok daripada batang kurma. Jadi kurmanya sudah ditabang, anta tinggal sisa-sisa batangnya lagi. Itu jadi
waktu membangun masjid Nabi kayak itu telah ada di tengah-tengahnya tuh pohon kurma, ditabang pohon kurmanya, cuma nah pengarannya punggungnya tadi kada dibuangi, dibiarkan aja, dan itu dipakai oleh Nabi. Laqad kana jiz'un takhtubun nasa alaihi, engkau berkhutbah kepada manusia di atas punggung kurma tadi. Jadi bahari Nabi kalau sidin makhutbah itu berdiri di atas itu, atau lagi duduk, ya duduk di atas punggung kurma itu. Lalu sahabat-sahabat bakuliling baparak lawan Nabi, lalu mendengarkan pelajaran-pelajaran, petunjuk-petunjuk, bimbingan-bimbingan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamma kasuran nasu, maka ketika sudah banyak manusia, ittakhadza mimbaran, maka engkau mengambil sebuah mimbar. Jadi pemulaan Nabi itu makhutbah kada di atas mimbar, pemulaan makhutbah itu di atas punggung kurma. Tetapi ketika sudah manusia semakin banyak, nah orang perlu melihat Nabi lebih jauh lagi, maka Nabi maulah mimbar. Bahkan ada di dalam satu riwayat itu ada seorang perempuan nang melihat nang biasanya kan bibinian jauh di belakang, nah nya hendak jo melihat talindung lawan lalakian, maka diulahkan nang tinggi, dihadiahkannya lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, ini ulun bahadiah mimbar, gasan pian makhutbah supaya kami nang di belakang nampak juga melihat pian, jelas mendengar suara pian. Kayak itu kisahnya tah. Jadi falamma kasuran nasu, maka ketika manusia sudah banyak, ittakhadza mimbaran, maka engkau menjadikan sebuah mimbar, litusmi'ahum, supaya mendengarkan akan mereka, dan supaya mereka mendengar khutbah engkau, dan supaya kawa semakin dilihat makin jauh, kawa orang melihat, mendengar pun makin jauh juga. Fahannal jiz'u, maka ketika Nabi sudah ke mimbar tadi, berarti pokok kurma tadi, punggung batang kurma tadi kada terpakai lagi. Fahanna al jiz'u, maka rindulah pokok kurma itu kepada Rasulullah. Li firaqika, karena dia sudah berpisah dengan engkau. Nabi kada duduk di situ lagi, Nabi kada bersandar di situ lagi, Nabi kada bertinggir di situ lagi. Makanya sedih. Hatta ja'alta yadaka alaihi fasakana, sehingga engkau jadikan tangan engkau di atasnya, baru inya diam. Ini termasuk di antara mukjizat nang disaksikan oleh seluruh sahabat-sahabat nang waktu itu hadir di masjid di saat Nabi makhutbah. Jadi kisahnya kayak ini, Nabi makhutbah, di tengah-tengah Nabi makhutbah tiba-tiba aja terdengar tangisan kayak tangisan bayi. Jadi ada model kayak bayi halus menangis, pelan asalnya terdengar, makin lawas makin nyaring, makin lawas makin nyaring. Nang seluruh sahabat ini palingau toleh kiri kanan, di mana ini nang menangis. Rasulullah pun tadiam, kada meneruskan lagi khutbah sidin. Semakin lama semakin keras tangisannya tadi. Akhirnya Rasulullah turun dari mimbar sidin. Imbanya rak turun dari mimbar, sekalinya Nabi mendatangi punggung kurma nang biasa tempat sidin makhutbah. Hanyar sahabat tahu, sekalinya bukan bayi nang menangis, tetapi punggung kurma inilah nang menangis. Kenapa maka sampai inya menangis? Inilah tadi hanna fahanna al jiz'u li firaqika. Karena inya merasa rindu itu punggung kurma tadi, li firaqika, karena berpisah dengan engkau, kadang-kadang inya tak pisah. Nya sedih, wahai Rasulullah, jakanya bahasa kita tuh, kenapa pian maka kada lawan ulun lagi, kenapa maka mbah ada mimbar nang hanyar ulun kada didatangi lagi, sampai kayak itu tah. Itu kisahnya tuh Nabi memberi tawaran. Jadi yang pertama disentuh oleh Nabi tadi, dipusut-pusut kayak seseorang, kayak orang tua nang membelai bayinya, sampai kayak itu tuh. Nang itu tentunya aja itu maulah para sahabat menangis, itu titikan berataan banyu mata melihat peristiwa itu tuh. Marasnya melihat napa tadi, kayak itu tuh jaka kita benda mati, ya tuh kayak itu cintanya lawan Rasulullah. Lalu diberi oleh Nabi tawaran, hakun lah hikam, ujar Nabi jaka bahasa kita itulah, dijadiakan pohon kurma nang hidup. Jadi kayaknya ikamnya akan tumbuh dan berdaun, bercabang, apa ngarannya, berbuah sampai hari kiamat kada mati. Itu pilihan Nabi itu, artinya ikam akan
aku japai lalu kaina ikam hidup kembali, tumbuh batang lagi dan daun kembali sampai berbuah dan kada mati sampai hari kiamat. Atau kaina ikam tumbuh menjadi kebun pohon kurma di kebunku di dalam surga. Maka dijawab oleh batang kurma tadi ulun, kaina menjadi pohon kurma di higa istana pian aja di dalam surga. Maka dibongkar itu tadi lalu dikuburakan di bawah mimbarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau di dekat mimbarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dikuburakan model kayak mati, sudah mati bujur inya. Lalu kaina inya akan dibangkitkan kaina di akhirat di dekat kuburnya Rasulullah. Di dekat istananya, rumahnya Rasulullah di dalam surga. Nah, lalu ini kisah Sayyidina Umar tadi, ujar Sayyidina Umar, wahai Rasulullah, apa ngarnya punggung kurma aja tuh sampai menangis karena rindu lawan pian. Fa ummatuka, maka umat engkau, ini Sayyidina Umar dan sahabat-sahabat nang lain, kanat aula bil hanini ilaika lamma faraqtahum. Tentunya kami umat engkau ini lebih utama lagi dengan perasaan rindu kepada engkau lamma faraqtahum, ketika engkau berpisah dengan mereka. Jadi ini mudah-mudahan tadi itulah karena cintanya, karena rindunya, walau batang kurma, punggung kurma akan tak kumpul kaina lawan Rasulullah di dalam surga. Harapannya mudah-mudahan kita pun nang cinta lawan Rasulullah, kita nang rindu lawan Rasulullah, mudah-mudahan kaina tak kumpul juga lawan Rasulullah di dalam surga. Nah, itu harapan kita, amin ya rabbal alamin. Nah, itu sabuting kelebihan Rasulullah sudah kisahnya inilah napa tadi kesimpulannya nih kita berpandir keutamaan fadlu Rasulillah, keutamaan Rasulullah di sini nomor satu, keutamaan Rasulullah nang cinta lawan sidin, bukan hanya manusia tetapi sampai kepada punggung kurma berataan cinta. Jadi amun sampai ada kita nang kurang cinta lawan Nabi rugi. Tapi ntar punggung kurma. Jadi ini supaya kita meningkatkan juga mahabbah kita kepada Rasulullah. Dengan mahabbah lah kita akan dikumpulkan, intisarinya kayak itu juga. Punggung kurma aja tuh cinta lawan Nabi, tak kumpul lawan Nabi di dalam surga. Amun kita bang, al mar'u ma'aman ahbab, man ahabba anta ma'aman ahbabta, ujar Nabi insyaallah. Dengan cinta itulah yang akan mengumpulkan kita lawan sidin di dalam surga. Bi abi anta wa ummi, demi ayahku engkau dan ibuku ya Rasulullah. Laqad balagha min fadilatika indahu, telah mencapai daripada keutamaan engkau indahu di sisinya. Nah, ini pulang nang kedua lah di sini adalah keutamaan Rasulullah nang kedua. Napa? An ja'ala ta'ataka ta'atahu, dijadikan oleh Allah taat kepada engkau itu dianggap sebagai taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang kita disuruh taat kepada Allah, tetapi ketika kita taat kepada Rasulullah itu pun dianggap sebagai ketaatan kepada Allah. Jadi walau kada Allah nang menyuruh, cuma Rasulullah nang menyuruh, lalu kita taat, hukumnya ujar Allah itu taat lawan aku juga. Itu kelebihan Rasulullah. Apa aja bilanya Rasulullah nang menyuruh wajib kita taati, karena bila taat kepada Rasulullah hukumnya sama aja lawan taat kepada Allah. Itu sudah model kayak dibebasakan, napa aja suruh aja umat ikam, napa ujar ikam aku setuju, dan bila inya taat berarti taat lawan aku. Itu di dalam Al-Quran bunyinya wa may yuti'ir rasula faqad ata Allah, barang siapa taat kepada Rasul sungguh dia telah taat kepada Allah. Adapun yang lain kada boleh kecuali berdasarkan perintah Allah. Amunnya anggaran bukan perintah Allah kita nang memerintah, apalagi bertentangan lawan Allah, itu kada boleh. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Jadi makanya di dalam Al-Qur'an misalnya aja telah ada ayat nang berbunyi atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Di sini nang jadi perhatian tuh ketika kepada Allah, atiullah, taatilah Allah. Kemudian yang kedua, wa atiur rasul, taatilah Rasul. Tetapi ketika ulil amri, itu kada ada kata atiu lagi, wa ulil amri. Kenapa maka kada pakai wa atiu? Itu ujar ulama, karena ulil amri itu sekadar memerintah nang sesuai dengan perintah Allah dan Rasulullah.
Jadi mereka kada berdiri sendiri untuk memerintah, cuma menyuruh masyarakat untuk melaksanakan suruhan Allah, untuk melaksanakan suruhan Rasulullah. Nah, jadi disitulah kada langsung wa atiu ulil amri minkum. Adapun Rasulullah itu berdiri sendiri, boleh sidin menetapkan hukum apapun nang beliau kehendaki. Nah, karena memang dari satu sisi pulang sidin itu kada bataha baulah hukum nang bertentangan lawan Allah Ta'ala, karena Rasulullah itu ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Cuma itu salah satu daripada apa tadi keistimewaan Rasulullah. Laqad balagha min fadilatika indahu an ja'ala ta'ataka ta'atahu. Faqala azza wa jalla, maka berfirman Allah Ta'ala, wa may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Barang siapa taat kepada Rasul, maka hendaklah dia taat kepada Allah. Kan walaupun lah tadi kisah lawan ulil amri tadi tuh kita wajib juga taat kayak itu tuh, karena selama perintah daripada ulil amri tadi kada ada bertentangan lawan perintah Allah dan Rasulullah. Kalau sudah bertentangan, nah itu jelas la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak boleh kita taat kepada makhluk apabila makhluk memerintah untuk maksiat kepada Allah. Cumanya kadang-kadang lah orang karena kada paham. Lalu misal semalam di antara kejadian misalnya aja itulah ada pemerintah menyuruh kita untuk meninggalkan sholat Jumat di waktu di waktu Covid. Nah, itu ada nang salah paham. Ini aja berarti menyuruh maksiat. Kada berjumat, kada wajib ditaati. Nah, salah paham, kada kayak itu. Jadi makanya untuk memaham ini kada kawasan barangan orang harus ulama makalahan. Padahal itu kan keputusan sudah dari majelis ulama bekerja sama lawan pemerintah kayak itu. Jadi supaya diketahui Jumat itu bisa aja ditinggalkan ketika ada uzur. Nah kayak itu. Jadi kita wajib berjumat selama kada ada uzur. Amunnya ada uzur boleh ditinggalkan Jumat. Nah ketika waktu Covid sedang merajalela itu dianggap sebagai uzur, maka ditetapkan supaya Jumat kada usah dilaksanakan, tetapi cukup sembahyang zuhur di rumah masing-masing. Itu wajib taat, sebujurnya itu termasuk di dalam atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Cuma karena banyak manusia yang kada berilmu, lalu umpatan bepandir, lalu jadi kacau jadinya. Pemerintah melarang apa berjumat, padahal Allah memerintah, berarti kada boleh taat. Nah itu kada sesederhana itu. Untuk memaham harus ahlinya. Jadi serahkanlah lawan ulama, serahkanlah lawan ahlinya. Cuma kaidahnya tadi secara umum ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa rasulih. Apabila ada terjadi perbedaan pendapat, maka kembalikan kepada Allah dan Rasul. Itu kalau zaman bahari ada perbedaan pendapat, maka dikembalikan kepada Rasulullah. Rasulullah nang memutuskan nang kayak ini nang bujur. Kalau sekarang kembali kepada ulama lah. Di ulama ada majelis, di majelis ulama ada komisi fatwa. Ngarnya bila ada perbedaan pendapat, kita kembali kepada majelis ulama, komisi fatwa lah kayak nang menyampaikan. Bila sudah ujar komisi fatwa kayak itu umpatilah. Kayak itu seharusnya. Ada ulama pulang nang menantang komisi fatwa, nak kada usah dituruti, kita pakai komisi fatwa aja sebujurnya kayak itu, selesai aja sudah. Sebuting lagi lah. Padahal masih banyak sebujurnya itu banyak di sini. Sayyidina Umar ini menyebutkan keutamaan Rasulullah. Cuma kita sebutkan jadi dua sudah nih lah. Nah, nang ketiga, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Demi ayahku, engkau dan ibuku wahai Rasulullah. Laqad balagha, telah sampai min fadilatika, daripada keutamaan engkau, indahu, di sisinya, an akhbaraka, bahwa Allah memberi kabar kepada engkau, mengkhabarkan kepada engkau bil afwi, dengan kemaafan daripada engkau, qabla ayyukhbiraka bi dzambi, sebelum memberitahu kepada engkau dengan kesalahan.
Kalau lawan Rasulullah itu lebih baik kita artiakan dengan kesalahan bener aja, jangan diartiakan berdosa karena Nabi kada berdosa. Jadi seandainya tuh Nabi tak salah kayak itu Allah sudah memaafkan berdahulu, diberitahu Allah sebelum Allah memberitahu bahwa itu salah. Faqala ta'ala, maka nang mana ini maksudnya? Nah ya ini ayatnya At-Taubah ayat 43 lah. Afallahu anka lima azinta lahum. Afallahu anka, memaafkan Allah daripada engkau. Jadi sudah dimaafkan. Sampai di sini aja tuh masih kita bingung apa nang dimaafkan Allah, apa kesalahan Rasulullah kayak itu. Sekalinya hanyar bedudi disebut lima azinta lahum, karena apa-apa yang engkau mengizinkan bagi mereka. Jadi di situ dianggap salah Nabi, cuma kesalahan nang sudah dimaafkan Allah berdahulu tadi, jadi kada apa-apa, itu sebagai pelajaran benar aja. Jadi napa garang kisahnya di sini nih? Kisahnya ketika hendak perang, Nabi mau umumkan kepada sahabat supaya bersiap-siap untuk berperang, dan ini adalah perang yang paling jauh, yaitu ngaranya perang Tabuk. Jadi Tabuk itu satu daerah yang sudah berada di ujung Jazirah Arab, di daerah sudah masuk daerah apa ngarannya itu, masuk daerah apa ngarannya itu, daerah Syam. Nah daerah Syam kalau bahari wayah ini termasuk daerah Syria, daerah utara, bahkan itu sudah termasuk daerah yang berada di bawah kekuasaan Eropa Romawi. Nah di bawah kekuasaan Romawi, Romawi Bizantium, Romawi Timur. Nah, itu hendak perang, ngarannya perang Tabuk. Nah, pada saat itu masing-masing orang munafik meminta izin, macam-macam alasannya. Dan setiap orang yang minta izin langsung diberi izin oleh Rasulullah. Kayak itu. Jadi bilanya ada nah ini ulun maaf benar kada kawa, wahai Rasulullah ini, ayo jar Nabi. Kan ada pulang ini, ayo terus kayak itu terus. Di situ ditagur oleh Allah Rasulullah. Tapi tagurannya karena kemudian jauh beberapa hari kemudian sudah terjadi perang Tabuk. Kenapa? Seharusnya ujar Allah kayak itu, bilanya orang minta izin tuh dicek dulu bujur kada uzurnya. Ada ini Rasulullah tanpa mencek di situ model kesalahannya tak. Walaupun sabujurnya nang salah bujur itu adalah orang munafik ini nang berdusta lawan Rasulullah. Rasulullah itu kan modal sidin baik sangka aja, percaya aja. Dan memang sabujurannya pulang karena secara hakikat orang-orang munafik itu memang lebih baik kada usah umpat sabujurannya kayak itu tah. Karena mah aur-aur bener aja di tengah jalan nya kada bujur juga. Hanya malah mau berarti bener aja, mengalihakan bener aja. Jadi sehingga nang terjadi tulak perang Tabuk itu hanya orang-orang nang bujur-bujur orang beriman. Tetapi di sini ditagur tadi oleh Allah, tetapi taguran Allah berdahulu dengan afallahu anka, Allah memaafkan aja. Walaupun tadi seharusnya pelajaran karena secara umum apabila ada orang minta izin itu dicek dahulu. Kadang-kadang sebahagian nang minta izin ini malah bakal rampot nya. Ya, biasa aja model kayak di sekolahan juga itu pada ulun kayak ini guru kada kawa turun hari ini kebanjiran ya. Sekali dipariksa takutnya bujurkah dari situ banjir kada jana berarti bakal rampot si murid tadi atau bapada kai ulun meninggal ulun kada kawa kada kawa sekolah hari ini. Sekalinya takutnya bujurkah kayaknya mana inggi jo bujur tapi sudah 2 tahun yang lalu. Nah itu berarti dusta bener aja. Jadi perlu juga cek dan recek tadi telah, jangan langsung memberi izin sebujurnya pelajarannya kayak itu. Nah itu berarti 3 sudah telah keutamaan Rasulullah. Insya Allah karena akan datang kita akan memasuki nang keempat. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah laqad balagha min fadilatika indahu an ba'asaka akhiral anbiya'i wa dzakaraka fi awwalihim faqala azza wa jalla wa idz akhadna minan nabiyyin mitsaqahum wa minka wa min nuhin wa ibrahim. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, kalau mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang masih lagi terjadi segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya, dari negeri kaum muslimin umumnya.
Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang lagi sakit segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah dosa dan kesalahannya, diterima segala amal ibadah dan kebaikannya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzal niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi wa alibatil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين من رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من أحوال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك بكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيب معلمنا عنا ولا تزد ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص والطلب بالعلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وشر الفاتحة وكرامة الفاتحة فرج لهم يا كاشف الغم يا من لا عباد يغفر ويرحم. اللهم ارفع وارفع واصرف عنا المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقهط والجور والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشبهات المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منه ما بطن وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصا بلاد المسلمين جميعا عامة برحمتك ارحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله.